Kui me sel teemal jätkame, pean mõtlema asju, mis mitte kellelegi ei meeldi. Hakatakse otsima ja läbi vaatama pabereid. Mida vähem teist ja teie minevikust teatakse, seda parem teile ja teie asutusele. Ajad on teravad. Teie minevik on nagu herilase pesa. Sa lähed seda uurima ja saad nõelata. Mõelgi ise, või nagu inglased ütlevad, let the sleeping dogs lie. Praegu on iga inimene teisele saak. Mina lähen midagi uurima, hakatakse kohe uurima, miks ta seda uurib, kelle heaks ta seda uurib. Minu soovitus on selle asja oodata. Oodata, kuni sakslased on punased välja peksnud. Oodata, kuni normaalne kord on taastunud. Ja siis selle asjaga rahulikult edasi tegeleda. Seni võite oma tütrikese probleemidest eemal hoida. Me ju teame, kui julge iseloomuga ta on. Ja tänapäeval mitte keegi ei andesta nooruslikku mõtlematust. Karistatakse kõik ühtemoodi.